Ow'obusobozi okwogera bino abadde amaze ennaku 3 mu itambiro y'e Kagadi mu bukwenda bw'e Kapyemi. Eno nnamungi w'omuntu yeeyiyeeyo nga bano babadde bavudde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga babunyisa enjiri y'obumu n'obusobozi. Ow'obusobozi Bisaka akkaatirizza enjiri y'okukolera awamu gy'agamba nti ye yokka esobola okuggya Bannayuganda mu bwavu. Obumu abantu bateerane okwawukana kweyokibwa omusi yonna n'abingamu esitaani eyakukaniza abantu ba Ruhanga boona eyemeriire mu nganda, sitaani ekemerera mu madiini hamu n'amahanga. Abateeranize babe bamu bagonzangane, nigwo omulembe omuhyaka Ruhanga gwateekereho ogw'obumu ogwo gwa oneness. Kandi Ruhanga naihaho obubonero obukwolekesa nti oli w'eddiini nanka ekyokurorraho. Ow'obusobozi atenderezza gavumenti olw'okuteekawo embeera esobozesa Bannayuganda okwekulaakulanya. Omuntu mukuru omu ihanga lya Uganda lino niwe omwebembezi w'eihanga ow'ekitiinisa General Yoweri Kaguta Museveni, pulezidenti w'eihanga lino. Habwaki itwe abaikiriza obumu tumugonza muno kandi habwaki tumusagika muno? Itwena hamu abaikiriza obumu n'abanywani baitu boona Abanyayuganda tugonza muno pulezidenti habwokuba akaleeta obusinge mu ihanga lino, akarwanirira obusinge, obusinge yabuteekaho. Nikyo mukurora na saa zino nitukora emirimo yoona emirungi etakucwa amateeka hatariho nsonga yoona. Ono era asabye gavumenti okwongera amaanyi okulwanyisa abajambula ba ADF abagufudde omugano okutirimbula Bannayuganda naddala mu bitundu by'oku nsalo. Omubaka wa Paalamenti ow'e Kamwenge North David Muhumuza atenderezza ow'obusobozi olw'okukubiriza abantu okwettanira enteekateeka za gavumenti. Abaikiriza ba Kagadi kutangira obusobozi, Mukama Ruhanga obusobozi Bisaka. Kityo aba NRM government kusimba obusobozi akwija Kagadi akuwana obusobozi hona nambere ajja asomesa abantu, ayegesa abantu, abana abantu buno kandi ayegesa enkurakurana, ayegesa abantu kugonzangana, ayegesa enkurakurana kandi ayegesa abaheereza boona kuruga mu twagira obutanguko mu maka gaabo, bakora kurungi, baba kurungi, hati bagira obuvuyo.